Jation achikini José Nazarete ni Pilato kakon. Iye jeta ma jeta Jesús jari. Ate ali José saimejolataka jiyeta. Joka fetene ma jeta. José atiu Arimateia nali itari. Jesús ese ma nawenateatsejari. Ese ma nawenateatsejari sakore joka mema teonita. Judeu nai amaiakichitene joka. Sane asa Pilato joka. Aha, ya ne yehetene. Neza Pilato hiye joka sane ate otsaimejolataka hiyeta iyeheta. Jesús jare. Nicodemo de arese tihitia sane José sema. Hatiu Nicodemo atiu etake makia sane iriahenere Jesús kakwa. Nicodemo sane José sema. Kulatia airiasero ekaketataka aloui miha soaha kakware. Timena hatiu airiasero kulatia. Sane ha hoka sane iyehenahitaha Jesús jare. Ate ali otsaimejolataka hiyeta. Joka ulahitsitiahene imitiketsitaotsero kakwa joka airiasero kaulasahenahere kakwa airiasehitsahene. Judeu nai atiu nikiare hakamaneha muka joka fitiahitaha. Hatiu Jesús berekohenahere naliakiti hanakatihaliti kakware. Joka hatiu nali sehali kakwakutaka. Waitare kaumakere joka maitsa salahare hatiuako kasafitakehenere. Maitsa sekore hatiu sehali kakwakutaka joka hatiuako sane Jesús jare mukaha. Esoaka ukoi sábado ferakenehena. Judeu nai hiye joka nikiare teonaha. Domingo soaka weta makiatseta Maria Magdalena sane Jesús awatakala nali seta. Sane kauka wayehenatu sawatakala machiholatuare. Ichihula tsehali tautseatu kosaka kayaka. Joka machiholatuare teonita. Nikiare waya joka tema sane Simão Pedro hahare Jesús awaititere soaha ana joka neda hiyeha. Iyehenahita sekuhatsiti Jesús jare isawatakala kutahuka kala aliyo samanyala sane mukahene. Neda Maria sakai hiyeha. Neda hiyeha joka Pedro hatia esotakirihare soaha sane sawatakalatinali. Tema saneha. Hahare atiu Pedro sahe winihare joka tema sane joka. Hatiu hutuhare sane hikyo. Sawatakalatinali. Sane hikyo joka tanatuakutia joka imiti ketsitautsero wayeheta joka maitsatu ichuita. Sawatakalati ako. Enachikinita atiu Pedro sane hikyo joka itsoa sawatakalatiako joka wayeheta imiti tautse. Nali teonita joka. Jesús tsiri hiye ulalihenahere tautse haware teonita imiti linho tautse hare hiye ulalihenahere nunitata. Hateotseta esotakirihare hitati sane hikyohenere tihitia itsoa joka waya. Waya joka takeko. Esowakia maitsa wayekehalakere enumanaha. Iriaiti waye senanekwa. Sairiatuare teonitere. Jesús ite katsehetehenere nitere. Hateotseta hatiu hinyamanai haikyohetaha hahanaha seta. Joka Maria Magdalena atiu hekuta teonita sawatakalati halia tiita. Hautse sanatsita mehulukwa tanatua wayakutia sawatakalati. Wayehenatiu owene hinyama anju teonita. Iyumere nimere makere. Tukahita Jesús esomukakautse. Nali. Hata tsidi mania hata ikichi mania soha. So na huka hitita. Nesaha asaha Maria. Ye nahitaha no se kuhatsehare huka aliyu samani sane mukahene. Neza Maria ihiyeha. Neza huka ehaiko haloheta wayehenatu Jesus atuene tituita huka mutia maitsa hatutashini aukitene. Hatotseta Jesus afene. So na huka hitita. Sala sahita hatawita. Neza. Mutia hatu nalie hanakatika saikutatshare aukene Maria huka neza ihiye. Soana hichu hiyeheta no se kuhatsehare. Aliyu hamukene alitere atu hakulatene huka hiyakai nuhiye huka. Nusani nakulahetene hahalaki henerene nalita huka hakiti nusani nafehetehitiene. Neza Maria ihiye. Hatotseta. Maria. Neza Jesus. Neza huka ehaikwa enomana. Huka neza. Raboni. Neza ihiye. Hebreu nai sako ijae. Uyakumania atu sautakitsatie nita. Awa atu tohenana atu nusani ni nahitita baba nali. Ya nei kaitsere no hinai hare nai hiye yakaiete nanatu. Mai kya he ai hiye ha. Enu teite sane he na ha nei enu re nali. Esa he se enu re nali. He ai hiye ha. Neza Jesus Maria Madalena hiye. Neza hiye huka Maria Madalena sane sakai heta Jesus sautakira hare nai hiye. Nuwaye hetaure sekohatsiti. Neza Maria Madalena hiyeha. Jesus inidiaine hare nai sakai ihiyeha.